Dophani bagwi nwng tamo samung khai mankha? Lo porijak, pho porijak, chai kwrwi, Haridon, murkho. Hambai kha jotono no, norok thumbnail title nugwino sai mankha na. Chini Haridon advocate khoroksa murkho ohongkar borok chini MLA Ranjit borom gwnangno aswk khe khuk hamya sitra khe kutuk kha. Bo Tipra Motha party ni MLA rok, joto member rok, oborok hwnkhe rang chanai party, aboni se borok party khaio hwnwi dophano hamkrai khaimaya, dophani bagwi susoko chanai rok hwnwi chini MLA Ranjit songno aswk khe kutuk kha, khuk hamya sitra khe chini Haridon khoroksa murkho borok sak sakno advocate wngjaknai, sak sakno sijaknai, nwng dophani bagwi nwng tamo samung khai mankha, chini dophani bagwi nwng tamo kok tisakha, chini Tiprasa rokni bagwi nwng tamo kok sakha, lachiya gyan kwrwi Haridon hai murkho borok khoroksa bo posoni gyan, tei chini Tiprasa norokno bwswk khe khuk hamya sitra kutukmani, chini dophano bo chajak yangmani, bwswk khe kutuk tai chini bubagrano bo aswk khe kutuk kha, bo aswk sak sakno sijaknai hinkhe bo dophani bagwi samung khainai hwnkha hinkhe chini bubagrano bo aswk khe kutukmani, obo bo khuk gyan gwnang, bo khuk educated, bo sak sakno sijagwi khoroksa ohongkar bubagrano bo aswk khe kutuk kha, rajaya hinkha, Bengali hinkha, Bengali jat hinkha. Bangladeshi jat hinkha, bubagrano se bo nijini hani bubagrano aswk khe khuk hamya sitra khe bwswk khe sao hwnkha hinkhe jai kwrwi Haridon hinkhe, dara tai mwnai norok video chajak khe video no like khaidi tei channel no kwtal hwnkha hinkhe subscribe khaina bo tapuk. Belai kheno selengma sincha khe aswk khe khuk hamya sitra bwswk khe saka Haridon bo khoroksa advocate bo sak sakno aswk khe sijaknai chini MLA Ranjit chini borom gwnang, bono aswk khe kutuk kha chini Haridon murkho khoroksa bo ohongkar borok, bo nijini dophano bo susoko chanai jat, nijini dophano bo tolao swklwknai jat. Nwng aswk sijak wngkha khe nwng advocate hwnjak ni, nwng aswk sijak wngkha khe nwng dophani bagwi nwng tamo samung khai mankha, chini Tiprasani bagwi nwng tamo kok tisakha, nwng Tiprasa rokno nwng aswk khe hamya sao, khuk hamya sitra khe sao ha, chini borom gwnang MLA Ranjit bo aswk dophani bagwi samung khai tongo. Tiprasa rok bagwi kok tisai tongo, Tiprasa rok bagwi bo kok sai tongo, ha? Obo hai khe nwng tamo sai mankha, Haridon, ha? Nwng obo hai khe nogo simi tongwi nwng chosma thubui, ang jotono sio, ang kha Haridon advocate sak sakno sijagwi, advocate wngjagwi, omo bai simi chuglak, Samung khai phunukna nango nwng, Haridon murkho, nwng pura murkho, ohongkar borok, dophano sokomorna nai tongo nwng, chini Tiprasa dophano nwng sokomorna nai tongkha. Nwng obo khe tamo kok sitra sakha ba? Tipra Motha Party, Tipra Motha Party tamo kha ba? Ha? Tipra Motha Party hwnkha, ha? Bo bahai khe thokai sakha, bahai khe bo omo hai party, ha? Nwng obo bahai khe khuk hamya sitra khe sakha, chini dopha, chini Tiprasa kung phebar no se nwng obo bahai khe aswk khe dunam khai wngkha khe. Nwng khoroksa Tiprasa no ble, ha? Nwng obo bahai khe kok sakha ba nwng, ha? Thansa chwngdi, thansa, thansa wngkha hwnkhe se. Chini dopha bwskang agunai ble, nwng le Tiprasa rokno obo hai khe, ha? Walai kaijak phunuknani, Tiprasa rokno kok hamya sitra sanani, obra nini advocate, omna nwng khoroksa sinai borok, ha? Obo ba murkho borok se ble, khoroksa murkho butua borok, bokhorogo nini kunu phan kwrwi, nini bokhorogo pura gupor, pura khi, khi, ha? Obo hai khe nwng khuk hamya sitra khe samani, chini MLA rokno, ha? Nwng obo hai khe nwng bai khuk hamya sitra khe sakha ba, bo khoroksa MLA ble, ha? Nwng bo hai khe nwng tamo kok tisai mankha, ha? Tamo kok tisai mankha, Nwng, ha? Delhi o thangwi nwng kok rok tisai mankha, ha? Borok hai khe nwng kok da sai mankha, chini Tiprasa rokni bagwi, ha? Hamkrai khainani bagwi, nwng borok hai khe nwng tamo kok sai mankha, tamo kok tisai mankha, ha? ADC ni MLA rok wngkha, rangni luk, ha? MLA rok rangni luk phu, abo se borok Tipra Motha khai phu. Obo tamo kok wngkha? Tamo kok? Ha? Chini MLA, bahai khe bo rang chakha ba? Tiprasa rokno hamkrai khai tong ble? Nwng obo hai khe bai khuk hamya sitra khe saui tongkha ba? Chini, ha? Haridon, ha? Ogyan, nwng bahai khe bai kok saui tongkha, ha? Chini MLA Ranjit no bo domki rwkha. Nono nai nai nai, ha? MLA Ranjit, ang pura sio, nini A to Z sio hwnwi bo saui mani. Chini Haridon ohongkar borok, ha? A to Z sio nwng, ha? Nwng aswk sikang khe, A to Z sikang khe, nwng Tiprasa rokni bagwi nwng samung khai phunukdi. Obo hai khe nwng nogo tongwi nwng sak sakno nwng sijagwi khuk hamya sitra khe ta sadi. Nogo simi tongtwtwi. Ani boi tongo, lo porijak, pho porijak, boi kotor kotor eko naibaidi, naibaidi. Nwng aswk boi kotor kotor porijak, nwng aswk sijak, nwng aswk advocate wngjak. Nwng tamo mendra khai mankha? Dophani bagwi nwng tamo samung khai mankha? Tamo samung khai mankha nwng? Tiprasa bai Tiprasano khuk hamya sitra sanani, walai kaijak khairnani. Chini MLA borom gwnang Ranjit, Tiprasa rokno se hamkrai khai tongmani, chini dophani bagwi kok tisamani, kok tisamani nwng nukya da aswk? Chini Roman script rokni bagwi kok tisaka. Chini ayang phatarni phai tongnai rokni bagwi bo kok tisaka. Chini khangrai rok, chini hano segwi tongmani, ha? Chini Tiprasa rokno satogwi tongmani rok. Nwng tamo kok tisaka? Chini Haridon, lasiya, ogyan, posuni gyan, nwng khoroksano posuni gyan. Nwng aswk sijak hwnkhe dophano nwng logi rwdi. Nwng logi rwna ba? Dophano nwng logi rwdi, nwng sijak hwnkhe. O bahai oro wngya kho, o bahai khe oro chaya kho, chwng o bahai khe hai khe khai khe wnglaya kho. Nwng o bahai khe se nwng, ha? Nwng juga, nwng ulta chubana nango, ha? Nwng ulta dophani bagwi bahai kok hamya sitra sai tongkha ba. MLA Ranjit wngkha thokai, rang chanai, Tiprasa rok thokai tongo, Tiprasa rok bai kunu samung khaya. ADC rogo kunu tubui manya hinwi. ADC rogo kunu tubui manya. Nwng nukya kho, nini mokol phiyokya nwng. Nogo simi tongwi, chosma thubui, mwkhra bandor hai khe nwng kok se sawi thubui thubui. Obora nini simani, obora nini advocated, obora nwng khoroksa pora gwnang. Nogo simi boi koto koto, ang obo pura porijak, ang jotono sio. Tiprasa rokni jotono ang sio, pura paithak ang jotono sio, A to Z saimano hinwi. Nwng aswk saimano hwnkhe tamo mendar laura khe nwng nok bisingo tongwi simi kok se sawi hamya sitra khe sawi. Omo hai party, Tipra Motha party wngkha. Rang chanani bagwi se borok party khaio. MLA rok wngkha rang chanani, rang simi chawi tongo. Tiprasa rokni bagwi kunu samung khaiya, kok tisaya. Parliament rogo kunu kok tisaya. Delhi rogo thangwi kunu kok saya. Tiprasa rokni hamkraini bagwi. Ang ba Haridon advocated ba ang jotono saiman bwle. Ang hwnkha khe jotono khairi mankha mo hwnwi bo sawi tongkha. Advocated Haridon sak sakno sijaknai murkho borok ohongkar. Obo hai sijak nukjak na, obo hai khe nwng kok hamya sitra khe sawi tong. Dophani bagwi nwng kok sitra sawi tong. Nwng Tiprasa, Tiprasa obo hai khe nwng kok hamya sawi tong. MLA rokno nwng obo hai khe rang chao, irai chao. Tipra Motha party wngkha hamya. Thokai chanai jat party hinwi nwng obo hai khe bai kok sitra sawi tongkha ba. Nini dophano nwng ulta lachima sisa khaima kwlai kha bwle. Nini dophano nwng ulta tola khiklaima kwlai kha bwle. Ayang narni phainai borok chini dophano sekna nai tongmani. Nwng oboni bagwi tamo kok tisaka, tamo mendra nwng kok tisaka. Parliament nogo nwng tamo kok saka. Chini MLA, borok gwnang Ranjit song saima hai. Nwng tamo saka. Nwng Delhi o thangwi tamo saimankha. Nwng tamo saka. Jai kwrwi Haridon murkho. Nwng tamo sawi mankha? Obo hai khe nwng kok hamya sitra khe sawi. Chini MLA chini borok gwnang Ranjit song samung khai tongo dophani bagwi, kok tisawi tongo. Tiprasa rokno nai tong le. Nwng tamo mendra nwng naikha ba? Nwng Tiprasa rokno rang khoksa khoknwi de nwng chubai khana. Khoksa khoknwi de nwng chubai char khana. Nwng chubai de char kha Tiprasa rokno. Nwng obo hai khe nwng kok hamya sitra khe sawi tong. Sak sakno sijagwi. Nwng aswk sijak khe nwng dophani bagwi samung khai phunuk di. Dophani bagwi samung khai phunuk di. Haridon murkho, nwng advocated ya, nwng pura zero, zero borok nwng. Nwng pura zero borok, nwng lotho nwng porijak torjak hwnkhe, nwng aswk nwng dophani bagwi nwng samung khai mankha mo. Obo hai khe nwng kok hamya sitra khe sawi tongla kha mo, nwng khoroksa nwng Tiprasa, nwng giyan gwnang borok hwnkha khe nwng dophano obo hai khe kok hamya sitra khe sagala kha mo. Tiprasa bai Tiprasa no nwng obo hai hamya sagala kha mo. Tipra Motha party nono tamo khai Tipra Motha party, chini dopha, chini kungthai barani. Obo hai khe chwng jotono thansa khe chwng khai tong le. Nwng tamo oro nini ani obo hai nwng sai tongkha ba nwng oro. Obo khoroksa advocated. Nwng chini bubagrano nwng tamo saka? Chini bubagrano poito bo aswk khe khuk hamya sitra nana rokom aswk khe saka. Khwnatokya kok, khunju hapya kok poito saka bo bubagrano. Bubagrano bo tamo hwnwi saka? Rajaya, Pradyut, Loskor bwchwlwi, Bengalize, bini kanmung chumung jotono Bengalize. Obo tamo kok? Obo tamo hwnmani kok? Tamo hwnmani kok obo Haridon? Nwng khoroksa advocated hwnkhe, nwng sijak hwnkhe, nwng giyan gwnang hwnkhe, obo hai kok sakal kamo nwng. Haridon, nwng uansugwi naidi sak sakno, uansugwi naidi. Chini bubagra, bahai khe bo Bengalize wngkha, bahai khe bo Loskor bwchwlwi wngkha. Raja kwrwi, nwng saboni hao tongwi tong? Saboni hao tongwi tong, Haridon, bukka, bukka se nwng pura bukka, nwng saboni hao tongwi tong? Nwng bubagrani hao no tongwi tong no bwle, chini agi kusung kusung chawi thanai, chini raja rokni ha se bwlo bo, o ha, chini rajani ha. Nwng bubagrano aswk khe nwng dam rwya khe kok samani, nwng bubagrano sak nangya khe kok samani. Bubagra bahai khe Tiprasa rokno thokai kha ba? Bo bahai khe raja yang kha ba? Bo raja no bwle? Bo chini raja chai thanai. Kwbangma raja chai thangkha. Tak last raja bwle bwsla hwnkhe bo raja no kwlai bwle. Bwsla hwnkhe bo raja no kwlai bwle. Nwng nini babuni bwsa, hingke nwng tamo wngnai? Ha? Nwng nini babuni bwsa wngnai ble? Hingke nwng buini bwsa kwlainai? Nwng nini babu bwchwlwi rwui se nwng bwsa achaina ble? Hingke nwng buini bwsa se wngkhana? Nini kokno nwng manjagwi tongkha ble, ha? Nwng buini bwchwlwi ta? Nwng nini babuni bwchwlwi ya ta? Ha? Nini manono oini bwchwlwi rwi nwng achaikha ta, he da? O bai swngna ble nwng, ha? Nwng bai khe bai kok hamya sitra saui tongkha ba nwng? Bubagra no le, ha? Chini o hani bubagra no nwng bai khe bai kok hamya sitra saui tongkha ba? Bubagra Tiprasa rokni bagwi bwswk kok tisai tong, Tiprasa rokni bagwi bwswk bo fight khai tong. Nwng omo hai khe bubagra no kutukmani. Pradyot Kishore bo raja ya, bo Bengalese, bo Bangladeshi jatni kutukmani nwng bubagra no se aswk khe kutukha, aswk khe khuk hamya sitra khe hwnkha, tei bubagrani family no hwnkha, bini baisongno. Obo hai khe nwng aswk khe khuk hamya sitra khe samani, obo da nini giyan, obo da nini advocate, obo hai borok kunu dam kwrwi, kunu respect rwjaknai ya, Haridon song hai. Kunu main borom rwjaknai borok diba bo? Nijini bubagra no se, nijini dophani hani malik no se nwng bubagra no obo hai khe aswk khe khuk hamya sitra khe basa khe saui nwng tamo mankha, tamo mankha? Kubuni bosongno phainai, ainani borok phainai rokni bagwi nwng tamo kok tisai mankha? Nwng aswk sijak wngkhe kok tisa di, ainani phainai rokno ri rohordi, bongni deso ri rohordi. Chwng chini hao tongwi chwng chini chamung seplai chajagwi tongmano, chini Tiprasa rok thwngjagwi tongmani kubuni bosong bai. Oborokni bagwi nwng kok tisala. Nwng tamo hwnwi sai tongkha babo? Tipra Motha party wngkha khe thokai party. Thokai chanani rang chalaio, MLA rok wngkha rang chalaio. Nwng masa ni bagwi dobai khe sai tong, ha? Nwng masa ni bagwi dobai khe sai tong. Haridon lasiya, ha? Nwng educated? Omo da educated borok, omo da sinai nungnai borok, ha? Tiprasa, Tiprasa, ha? Lachima sincha khainai. Dophano thokainai ni bwle, nwng se dophano thokainai bwle, ha? Nwng aswk sijak wngkha khe nwng dophani bagwi samung khai phunukla. Samung khai phunukdi. Samung khai phunukdi. Nwng obo hai khe khuk hamya sitra khe saui, ha? MLA rokno nwng obo hai khe khuk hamya sitra khe saui. Tei chini bubagrano nwng aswk khe lachima sincha khaimani. Oboni man sorman. Chini Haridon bukka borok, ohongkar borok, bo kunu dino Tiprasa rokno bo hamkrai khaiglak, Tiprasa rokno bo lama hamya phunukna bagwi si, lama hamya phunuknai bo Haridon. Nwng aswk sijak wngkha, law tho porijak hwnkha khe nwng bo jaga kwlwk tongwi kha, nwng bo jaga thangwi tongwi kha, boro himwi tongwi kha nwng aswk, aswk din wngkha, bo jaga thang tongwi kha. Nwng tamo kok tisa khe Tiprasa rok bagwi tamo kok tisai khe nwng? Nogo simi tong twtwi yongla o, watwi hasman khe yongla pungma hai khe obo hai khe simi kok sa satwrwi, nijini dophani borokno, obo hai khe nwng kok hamya sitra saui nwng tamo mankha? Tipra Motha party nono tamo khaikhe ba? Tamo khaikhe nono, nono tamo khaikhe nono wakha kha, nono suka kisa kha? Nwng obo hai khe nwng bono hamya saui tong nwng. Rang chao MLA rok hwnwi, ADC rok kunu tubui maya hwnwi saui tongkha nwng. Aswk bubagra phaiwi chini dophano tabuk kisa kwchang ri tongkhana bwle. Chwng chini bubagra phaiya wngkha hinkhe chwng chini Tiprasa bo jaga thangna soi tongmo wansugwi naidi, 100 bar wansugwi naidi. Chini Haridon se norok wansugwi naila. Norok aswk norok sijagwi tongo wngkha hinkhe norok chini Tiprasa wng tamo phaimankha aswk 75 bosor chwng thokjagwi phaimani, nini o kubuni bosongrokni party rok bai thokjak phaimani, o oino party bai thokjak phaimani, tabuk bubagrani party phaiwi Tiprasa rok tabuk kisa le kwchang kwchang ma tongkhana. Nwng obono nwng wansugwi da nai, nwng wansugwi da nai, Haridon bukka. Nwng wansugwi da nai hwno. Nwng sak sakno ta, sak sakno simi ta sijak di. Nwng samung khai phunuk di. Samung khai phunuk ang khe nono jotono hamjaknai. Nono jotono hamjaknai. Nwng obo hai khe samung sitra khaio. Nwng kok hamya sitra sao khe nono sabo hamjaknai ba? Nwng chini dophano nwng logi da rwkha ba? Nwng dophani bagwi kok hamya sitra sao tongmani. Chini MLA Ranjit song nono tamo khaikhe ba? Nono tamo khaikhe, nono wakha kha? Nwng masa yani bagwi de? Nwng MLA masa yani bagwi? Nwng EM masa yani bagwi? Nwng oboni bagwi da nwng kok hamya sitra khe sawi tong, ha? Nijini dophano no nwng lachima sincha khai tongkha kwlai kha bwle, ha? Ha? Nini hao, nini hao nini dophano nwng lachima sincha khai tongma kwlai kha bwle? Nini hano nwng buino rwna nai tongma kwlai kha bwle, ha? Nini dophani bagwi, nini hani bagwi nwng tamo kok tisakha? Ha? Chini MLA Ranjit songrok chini dophani bagwi borok samung khai tongo, kok tisawi tongo. Chini Roman script, tei chini land right rok, chini borok bubagra song khai tong bwle, ha? Roman script chwng koi bosor sani phailaikha. Oboni bagwi nwng tamo kok tisakha? Chini Haridon tamo tisakha nwng? Dophani bagwi tamo kok sakha nwng? Tamo kok saikha nwng? Obono sakha di. Murkho jat chaya jat Haridon hai. Nijini dophano no sokomonai borok se bwle nwngba. Dara tai mwnai song norok ani kokrokno chajak wngkha norok ano nakarwi rwdi. Tei chajagwi tongkha hwnkhe video no like khainai bo ta pokdi. Tei channel no kwtal wngkha hwnkhe subscribe khai rwna bo ta pokdi hwnkhe next video malai lainai jotono kaham tongbai di. Hwnkhe tata bye bye.